Райсом Ирыстон фӕстаг фӕндараст зӕгъдзӕн Андиаты Сосланӕн. Олимпаг хъӕзтыты дыууӕ хатты чемпионы зӕрдӕ йӕ куыстӕй ныллӕууыд Мӕскуыйы клиникӕйы. Цыдис ыл 66 азы. Нӕ номдзыд ӕмзӕххонӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъӕн уыдзӕн Ирон театры фӕзы 11 сахатыл. Ныгӕд та ӕрцӕудзӕн Джызӕлы уӕлмӕрды, йӕ ныййарджытӕ кӕм ныгӕд сты, уым. Сосланӕн афтӕ йӕхи бафӕндыд. Ирон спорты ирд стъалыйыл нӕ дарддӕры номарӕн ӕрмӕг. Йӕхицӕй хуыздӕр ӕмӕ уӕздандӕр адӕймагӕн скӕнӕн нӕ уыд, фӕсивӕдӕн уыд фӕзминаг. Олимпаг хъӕзтыты дыууӕ хатты чемпион райгуырд 1959 азы дыууын фыццӕгӕм апрелы Дзӕуджыхъӕуы. Сослан бинонты хсӕн уыд се ппӕты кӕстӕр. Йе мбӕлттӕ ӕмӕ йӕ хӕстӕджытӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ уыд хъӕддых ӕмӕ йын богал нӕ суӕвгӕ нӕ уыд. Йӕ фыд Петр йӕхи фӕлвӕрдта уӕзӕгтӕ исыны спортӕй, йӕ хистӕр ӕфсымӕртӕ та Геннадий ӕмӕ Сергей уыдысты хъӕбысӕйхӕцджытӕ, цалдӕр хатты систы Уӕрӕсейы уӕлахиздзаутӕ. Хӕстӕг уыд алы адӕймагӕн дӕр. Бирӕ уарзтой адӕм, стырӕй, чысылӕй, хистӕрӕй, кӕстӕрӕй, сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй. Сослан не ппӕтӕн дӕр уыди Сослан. Иры ӕцӕгӕй уарзон хъӕбул. Сосланыл 12 азы куы цыд, уӕд ӕй йӕ хистӕр ӕфсымӕртӕ ӕрбакодтой залмӕ, уӕгъдибар хъӕбысхӕсты скъолайы бындурвӕрӕг Дзгойты Аслӕнбегмӕ. Фондз азы фӕстӕ ӕрыгон спортсмен Америкӕйы сси дунеон чемпион. Йӕ хистӕр ӕфсымӕр Сосланы спортивон фӕндагӕн стыр ахъаз фӕцис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕн, не ппӕтӕн дӕр, ирон адӕмӕн у стыр хъыг. Ахӕмтӕ хъуамӕ фылдӕр цӕрой, уымӕн ӕмӕ уыдон сӕ ӕгъдауӕй, сӕ хъӕбатырдзинадӕй, сӕ лӕгдзинадӕй кӕстӕр фӕсивӕдӕн сты фӕзминаг. Ацы къам систой 1975 азы уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ерысты. Пьедестал Андиаты Сослан ӕмӕ йе фсымӕртӕ сӕхи бакодтой. Уыцы ерысты рамбылдтой ӕппӕт майдантӕ дӕр. 1976 азы Сослан фӕуӕлахиз Олимпаг хъӕзтыты Монреалы. Андиайы фырт сси Цӕгат Ирыстоны фыццаг олимпаг чемпион. Сослан куы нӕ уыдаид, уӕд цымӕ чи уыдаид фыццаг, нӕ фыццаг олимпаг чемпион? Ӕмӕ адӕймагмӕ афтӕ кӕсы, цыма ӕрмӕстдӕр Сослан хъуамӕ уыдаид. Уымӕн ӕмӕ йӕхи афтӕ бауарзын кодта, стыр спортсмен кӕй уыди, стыр богал кӕй уыди, уымӕй уӕлдай ма уыди тынг рӕсугъд адӕймаг. Цыппар азы фӕстӕ Мӕскуыйы Олимпиадӕйы рамбылдта йӕ дыккаг сызгъӕрин майдан. Гауызӕй куы рахызт, уӕддӕр Андиаты Сослан куыста спорты къабазы, стыр ӕвӕрӕнтӕ йӕм бахаста. Уыд Советон Цӕдисы уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй иугонд командӕйы разамонӕг, футболон командӕ «Аланийы» президент. Йӕ хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыдысты цалдӕр спортивон скъолайы. Ӕнӕфӕцудгӕ кад ын кӕй уыдис, уый тыххӕй Цӕгат Ирыстоны ӕрвылаз аразынц йӕ номыл конд ерыстӕ. Ирыстойнаг богал-иу алы хатт дӕр уыдис трибунӕтыл. Хъыгагӕн, фӕстаг хатт ын уый нал бантыст. Гауызыл хъӕбысӕйхӕцджытӕ куыд тох кодтой, Сослан дӕр афтӕ. Ӕрмӕст спортсментӕ кӕрӕдзиимӕ, Андиаты богал та уӕззау низимӕ. Ӕмӕ фыццаг хатт уыцы тохы Андиаты Сослан фӕхӕрд. Пхалгаты Светланӕ, Хъуысаты Мӕдинӕ, Джыккайты Аннӕ, Туаты Владислав, Ирыстоны хабӕрттӕ.